Helo, shwmae, Nest Jenkins ydw i, a heddi fi'n cael y fraint o gael cwmni Elin Jones. Mae hi'n o wynebau amlyca gwleidyddiaeth yng Nghymru, wedi bod yn aelod cynulliad ers 1999 ac yn lywydd y cynulliad erbyn hyn. Ond Elin, Ceredigion i chi fi, achos dych chi heb golli'ch gwreiddiau o gwbl. Diolch am gael fi i'r siambr heddi. Shwd i chi? Croeso. Croeso i Senedd Cymru. Hyfryd cael un o bobl ifanc Ceredigion yma yn ymddiddori mewn gwleidyddiaeth a'r cyfle i gael trafod am yr ymwneud rhwng bobl ifanc a'r byd gwleidyddol a sut mae cynyddu ymwybyddiaeth a diddordeb pobl ifanc yn yr hyn sy'n digwydd yn ein Senedd ni yma yng Nghymru. Wel, man a man i ddechrau mwydro. Pam gwleidyddiaeth? Sut mae menyw ifanc o Geredigion yn dechrau dilyn gyrfa wleidyddol mor llwyddiannus? Wel, dwi'n meddwl taw'r peth cyntaf i feddwl amdano yw nid gyrfa yw gwleidyddiaeth, a yn ffordd i o gychwyn mewn gwleidyddiaeth, mewn diddordeb gwleidyddol oedd ar lawr gwlad. Ges i yn ethol i Gyngor Tre Aberystwyth blynydde maith yn ôl, ymddiddori mewn plaid benodol yn dyfe, ac yn achos i Plaid Cymru, a gweithio wedyn yn Aberystwyth fel cynghorydd tre, fel maer ar un pwynt hefyd, ac wedyn y cyfle'n dod wrth gael referendwm datganoli yng Nghymru i fod yn rhoi'n enw mlaen i fod yn ymgeisydd i Blaid Cymru a cael yn ethol, a dwi wedi cael yn ethol 5 gwaith gan bobl Ceredigion erbyn hyn. Na, mae'n amlwg bod chi'n boblogaidd iawn. O'n i'n gweld y trydar bod eich mam chi wedi mynychu'r gynhadledd Plaid Cymru gynta yn ddiweddar. Oedd gwleidyddiaeth yn sgwrs ar yr aelwyd gytre? Nagodd. Bydden ni ddim yn gallu gweud, ie, mam wedi mynd i'w chynhadledd Plaid Cymru gynta yn Aberteifi, pyddornod. Bydden ni ddim yn gallu gweud fod, bydden ni'n gallu gweithio chi nawr sut oedd yn nheulu yn pleidleisio mewn etholiadau pan o'n i'n yn blentyn, o'n nhw'n gallu amrywio, dwi'n meddwl, felly oedd trafodaeth ynglyn â gwleidyddiaeth ac etholiadau ddim yn rhan o'n magwraeth i o gwbl. Dwi'n meddwl beth oedd yn, mae rhai o'r bobl oedd yn yr ysgol gyda fi'n gweithio nawr amdana i yn yr ysgol, o'n i'n licio trafod materion penodol, ddim pleidiau, ond materion, o'n i'n licio bach o ddadle a cwmpo mas am beth i wahanol faterion. A mae'n siŵr taw dyna le ddath yng ngwleidyddiaeth i oedd o feddwl am beth i yr hyn sy'n bwysig i'n nghymuned i, achos dwi wedi bod yn un o'r bobl ffodus yna sydd wedi cael yng ngeni, yn magu, a nawr yn para i fyw ag yn cynrychioli y fy ardal enedigol, a mae hwnna'n dipyn o fraint i gael y sefyllfa yna. Dwi'm yn gwybod beth yw dy farn di o ran bobl ifanc erbyn hyn, o ran pa feysydd mae pobl ifanc yn trafod, beth sydd gyda nhw o ran diddordeb mewn gwleidyddiaeth, odi e jyst yn rhywbeth dyn nhw ddim eisiau bod yn ymwybodol o. Yeah. Falle bod lot o bobl yn ofan gwleidyddiaeth. Os nag yw pobl yn siarad ar aelwyd gytre, mae fe'n bwnc eitha falle tabw i lot o bobl. A hefyd yn yr ysgol, dyw gwleidyddiaeth ddim yn rhywbeth sy'n cael ei ddysgu gymaint o hynny. Ges i prin fawr iawn o wleidyddiaeth fy hunan, ond fi'n gobeithio falle bod y bac yn mynd i ddatblygu hynny. Beth yw'ch cyngor chi berson ifanc sy'n moyn dechrau ym myd gwleidyddol? Wel, dwi'n meddwl yng nghyntaf, jyst meddwl am beth bethach sy'n bwysig i'r person hynny, naill ai yn lleol o ran materion sy'n bwysig i rhywun yn byw yn ardal yng nghefn gwlad neu mewn dinas, neu beth sy'n bwysig i'r gymuned, ond wedyn hefyd meddwl am beth yw'r pethach sy'n bwysig o ran materion y byd, yr hyn sy'n digwydd o ran cyfiawnder yn y byd, yr hyn sy'n digwydd o ran Brexit ar hyn o bryd, mae bobl yn gynyddol a barn glir am y materion yna. A wedyn gweithio allan, achos ni'n byw, ni'n gweithredu mewn system le mae'r pleidiau gwleidyddol yn bodoli a mae pawb yn cael ei ethol drwy blaid gwleidyddol. Gweithio allan pa blaid sy'n debygol o fod yn agosach at yr hyn sy'n flaenoriaethau i fi fel person, ac i fi oedd hwnna'n weddol o hawdd o benderfyniad. Dyw e ddim yn rhwydd i bawb, achos maen nhw'n gallu gweld cryfder a gwendidau mewn gwahanol bleidiau, ond yn sicr ar ryw bwynt mae angen i bobl i feddwl am beth i y blaid fydd yn gyfrwng iddyn nhw felly mewn i gynrychioli. Achos i berson ifanc nawr, fi'n credu bod lot o bobl yn poeni am eu gyrfaoedd nhw. Mae swyddi, wel, boed yn mynd i brifysgol neu aprentisiaethau, pethau fel la, mae cael cyllid ar graddau yn poeni lot o bobl. A i fi'n bersonol, fi'n angerddol iawn dros yr iaith Gymraeg, a mae pethau fel la yn poeni fi, yn hunaniaeth ni, bod rhaid ni gyfiawnhau o hyd mewn defnyddio'r iaith Gymraeg. Ond fi'n mor ddiolchgar i chi am fod yn feiddgar gyda'r Senedd Ieuenctid, rhoi llais i bobl ifanc yw'r bwriad. Pam bod sefydlu'r Senedd Ieuenctid mor bwysig i chi? Wel, mae rhaid gweud i ddechrau fod mod i wedi gweld pobl fel ti a rhai eraill o Geredigion yn mynd i Dŷ'r Cyffredin i gynrychioli Ceredigion, ac oedd e'n anharo i fod na ddim unman i gael yn yn senedd ni i bobl ifanc Ceredigion i edrych i gynrychioli Ceredigion a pob man arall yn senedd ni. Felly oedd hynny'n sbardun i fi'n bersonol i sicrhau fod gyda ni lle a modd i bobl ifanc gynrychioli i gwlad o fewn i gwlad. Ac wedyn, wrth gwrs, mae bobl ifanc wedi bod yn gofyn am Senedd Ieuenctid yng Nghymru. Ac felly mae'r cyfuniad o hynna i gyd wedi arwain at yr amser perffaith, dwi'n meddwl nawr. I ni'n cyrraedd 20 mlwydd oed yn Senedd ni fan hyn, ac dwi'n credu fod yr amser iawn i ni o ddifri yn fod yn ethol yn Senedd Ieuenctid gyntaf hefyd. Ond nag yw rhoi falle pleidlais i bobl 15 oed, byddai'n rhoi y hawl mwyaf? Mae'n gyfuniad o'r ddau beth yn os. Wyt ti eisoes wedi ymlygu fod angen fwy o ymwybyddiaeth gan bobl ifanc o fewn yr profiad ysgol a cwricwlwm maen nhw'n gael, ond hefyd yn ei ymwneud bob dydd i sicrhau bod nhw'n ymwybodol o'r profiadau democrataidd sydd o'u cwmpas nhw. Felly mae'r Senedd Ieuenctid yn sicr yn mynd i roi'r cyfle yna i bobl. Ni'n clywed fod agos i 500 o bobl di ymddiddori mewn bod yn ymgeiswyr, sy'n fwy na beth sydd yn ymddiddori mewn bod yn ymgeiswyr i'r Senedd yma. Ond wedyn mae ar yr un pryd bod ni yn cyflwyno pleidlais i bobl ifanc 16 ac 17 ar gyfer yr cynulliad nesaf. Mae hwnna yn ddatganiad gan yn cynulliad ni, gobeithio, bod ni'n ymddiried yn pobl ifanc i gael y farn a'r hawl i benderfynu dros eu dyfodol eu hunain, achos maen nhw'n mynd i fyw yn eu dyfodol lawer yn hirach na beth mae bobl fel fi yn mynd i wneud. Ac mae'r penderfyniadau hyn sy'n cael eu cymryd yn lle yma yn effeithio'r bywyd bob dydd bobl nawr ag hefyd shwt i ni'n cynllunio ar gyfer yn dyfodol ni. Mae rhaid fi ofyn i chi am beth i rôl y fenyw. Yn ystod eich cyfnod chi fan hyn, shwt chi'n gweld rôl menyw mewn gwleidyddiaeth di newid? Wel, yr cam mawr gymrwyd pan sefydlwyd y cynulliad yma 20 mlynedd yn ôl oedd i ethol gymaint o fenywod mewn i wleidyddiaeth yng Nghymru. Mae'n anhygoel meddwl, cyn datganoli 1999, dim ond 6 menyw oedd erioed wedi cynrychioli Cymru yn Tŷ'r Cyffredin. Dim ond 6 gwleidydd etholedig oedd yn fenyw. Ers hynny, mae fwy yn Tŷ'r Cyffredin, wrth gwrs, ond hefyd yn bendant iawn, mae yna ddegau o fenywod wedi cael ei ethol ar hyd y lled Cymru i gynrychioli pobl yng Nghymru ac i ddod yn bobl sydd yn gwbl gyfartal â dynion yn y byd gwleidyddol yma yng Nghymru. Mae sefydlu'r patrwn yna o gyfartaledd o'r cychwyn wedi bod yn gyfraniad pwysig iawn mae'r cynulliad yma wedi wneud ac yn para i wneud. Mae bod yn fenyw mewn byd gwleidyddol i fi ddim wedi bod, dwi'n wedi teimlo unrhyw anffafriaeth o fod yn fenyw yn bersonol. Dwi'n yn gweud fod hynna'n yn wir i bob menyw sy'n mewn gwleidyddiaeth. Yna, falle bod chi'n cofio'r ymchwil fuodd ar cynulliad. Oedd o'n sioc i chi bod gymaint o ymddygiad amhriodol yn digwydd fan hyn? Ydy, mae hwnna yn sioc a mae'n siom. Mae'n fwy o siom felly na sioc i weud y gwir. Ac felly mae rhaid i ni fynd ar afel a newid y diwylliant yna. Mae cyfryngau cymdeithasol wedi caniatau fwy o heriau i fenywod nag i ddynion yn y byd Twitter a Facebook yn anffodus, i unrhyw fenyw yn y byd cyhoeddus, gwleidyddiaeth neu unrhyw faes arall cyhoeddus, maen nhw'n cael ymosodiadau yn aml iawn ar Twitter a Facebook, ac mae eisiau gymdeithas fynd i'r afel â hynna. A mae angen i ni, fi fel menyw mewn gwleidyddiaeth, i fod yn herio hynny bob tro i ni weld e ar gyfryngau cymdeithasol, achos dyw e ddim yn dderbyniol. Ond ar y cyfan, chymod, yn byd gwleidyddol ni yma yng Nghymru a democratiaeth yng Nghymru nawr, i ni wedi cymryd camau mawr dros yr 20 mlynedd diwetha. Ni angen cymryd fwy o gamau eto dros yr 20 mlynedd nesaf. Oes, o'n i ddiolchgar i chi am fod mor feiddgar gyda rôl y fenyw yng Nghymru. Mae rhaid fi ofyn i chi, chi yn fenyw fishi ofnadw. Be chi'n neud i ymlacio? Neu dim byd. Yw'r ffordd hawsa i ateb yna, achos mae'n bwysig i gael rhyw wagle ambell waith o gwmpas rhywun. Dwi'n mwynhau ngwaith. Mae ngwaith i yn rhywbeth sydd yn ysbrydoli o un diwrnod i'r llall ar y cyfan. Dim bob eiliad ohono fe, ond ar y cyfan yn hynny. Ac felly mae hynna'n sbardun i rywun i fod yn hyd yn oed fwy gweithgar. Ac wrth gwrs dwi yn mynd i fod yn gadeirydd pwyllgor gwaith Steddfod Ceredigion yn ystod yr 2 flynedd nesaf, ac mae hwnna'n mynd i lanw y mywyd i hyd yn oed yn fwy, a dwi'n edrych mlaen i'r cyfle yna. Ac dwi'n ymwybodol iawn dy fod ti hefyd yn gadeirydd un o'r pwyllgorau. Cadeirydd Maes B, felly byddwn ni'n cydweithio falle. Byddwn ni'n cydweithio, mae'n bosib ar adegau fyddwn ni'n anghytuno, ond byddwn ni'n anghytuno ac yn gwneud hynny er mwyn cyrraedd y lle cywir a cael y drafodaeth sy'n bwysig yn dyfe a cyrraedd y consensws yn y pen draw. O'n i jyst yn meddwl ti a dy ymwneud a dy ddiddordeb di mewn bywyd gwleidyddol, dwi'm yn gwybod a oes yna unrhyw wleidyddion cool mas yna i bobl ifanc Cymru. Gwleidydd cool. Fi'n mynd i weud Ben Lake. Achos, fel, rhai blynyddoedd yn ôl, oedd yr ymgyrch nath Ben Lake yn Ceredigion, dwi'n teimlo bod pobl ifanc wedi ymddiddori'n ofnadwy mewn gwleidyddiaeth. Oedd e fel ymgyrch pobl ifanc oedd hi, oedd pawb mor falch o weld newid yng Ngheredigion. Felly, fi oedd y person mwyaf cool. Bryd hynny. Dwi'n cytuno, mae'n cool i fi hefyd. Felly, mae wastad yn cool. A mae'n hyfryd gweld bobl ifanc, ddim jyst yn cael ei defnyddio fel modd i gael pleidleisiau i'r gwleidyddion hun, ond yn barod i gymryd y rôl i fod y gwleidydd hynna i hunain yn eu cymuned hefyd. Felly, i bawb sydd yn gwrando ar hyn, mae'n bwysig, ie, pleidleisiwch, cyfranogwch yn y ddadl, newch yn siŵr fod eich llais chi ar bynnag bwnc sy'n bwysig i chi'n cael ei glywed gan y gwleidyddion, ond hefyd, cymrwch berchnogaeth ar democratiaeth Cymru ac ymwnewch yn uniongyrchol, rhowch eich enwau ymlaen, nid jyst i'r Senedd Ieuenctid, ond i'r Senedd yma hefyd. Yeah. Wel, diolch yn fawr am yng nghael i ma, mae wedi bod yn brofiad ffantastig a gobeithio un diwrnod fydd pobl fel finne yn gallu cynrychioli ein ardaloedd ni. Diolch, Elin. Gwych iawn. Bendigedig.